Amen. Okuzithoba okukhulu ngiyabingelela nasemini ibandla lonke. Haleluya. Amen. Ngiphinde ngibingelele ubabufundisi kunye lomama labaholi bonke abakhona phakathi kwethu. Haleluya. Amen. UNkulunkulu emuhle njalo sesihlanganisile bangcwele singabaphilayo. Haleluya. Amen. Hayi ngoba singcono, hayi ngoba senze kahle. Haleluya. Amen. Kodwa kungumusa wakhe. Haleluya. Okutsho khona ukuthi usasele njongo ngempilo zethu. Haleluya. Haleluya. Amen. Ngingachithiki isikhathi kusesekuningi okumele kwenziwe. Haleluya. Amen. Haleluya. We serve a very big God, always by my side. A very big God, by my side, by my side. We serve a very big God, oh, always by my side. A very big God, by my side, by my side. We serve a very big God, always by my side. Oh, a very big God, by my side, by my We serve a very powerful God, always by my side. A very big God, by my side. We serve a very big God. Oh. Ngiyafisa ukuba mfitshane kakhulu, haleluya. Ngiyafisa ukuba mfitshane, haleluya. Amen. Khona uNkulunkulu afuna siyefika khona ngokushesha, haleluya. Haleluya. Amen. Awu Nkosi. Sizavula amabhayibhili ethu encwadini kaMatthew chapter 2. We serve a very big God, always by my side. A very big God, by my side, by my side. We serve a very big God, always by my side. A very big God, by my side, by my side. We serve a very big God, always by my side. A very big God, by my side, by my side. Sisithandazele athi. Sicela lisithandazele singakangena ezwini. Siyabonga baba, sibonga ukuthi inkosi namhlanje wena ohleli esihlalweni sobukhosi. uNkulunkulu wami omhle kangaka nangumntana wakho Thixo wami esemi phambi kwethu. Babona amandla uNkulunkulu wami omhle. Kuningi baba omkhathise khona baba kumele asabele khona. uNkulunkulu wami omhle kangaka babona amandla. Ngiphe isibindi Thixo wami omhle esasheya lelizwi uNkulunkulu wami olungileyo egameni eliphakeme likaJesu Kristu owaseNazaretha. Babona amandla ngenxa yokuthi baba uyinkosi kule indawo Thixo wami babona amandla sivule baba indlebe zikamoya uNkulunkulu wami lelizwi baba elizakubalwa elizakukhulunywa kule indawo uNkulunkulu wami likwazi ukusakha babona amandla likwazi Thixo wami omhle kangaka ukuguqula izimo zethu uNkulunkulu wami olungileyo egameni lamandla elikaJesu Kristu waseNazaretha. Babona amandla sizimpilo yethu baba sikwazi ukulalela lelizwi Thixo wami omhle uNkulunkulu wami olungileyo sizimpilo yethu baba sikwazi ukulithobela. Oh my Lord, egameni eliphakemeyo elikaJesu Kristu waseNazaretha babona amandla lidala umahluko Thixo wami omhle empilweni in each and every one of us. uNkulunkulu wami alidalele umahluko baba izwi lakho Thixo wami omhle ngoba liyinkemba esika nxa zonke. Babona amandla egameni eliphakeme likaJesu Kristu owaseNazaretha. Siyabonga baba emini, sibonga umusa wakho, sibonga olwakho uthando in Jesus name, amen. Amen. Haleluya. Amen. Ngiyafisa ukuba mfitshane kakhulu bangcwele. Amen. Amen. Ngiyathemba umoya ongcwele uzongisiza. Haleluya. Amen. Siyabala iBhayibheli kuMatthew chapter 2. Haleluya. Amen. kuMatthew chapter 2. Hey. Uthi Jeremiah ngakwazi. Uthi uNkulunkulu kuJeremiah ngakwazi ungakazalwa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngakwazi ungakazalwa. Haleluya. Amen. Oh Nkosi yami ngakwazi ungakazalwa. Matthew chapter 2 verse. Usifundela khona from verse 1. Kwathi uJesu esezelwe eBhetlehema elaseJudiya ensukwini zikaHerodi inkosi, kwafika izazi eJerusalema zivela kwelesempumalanga. Haleluya. Amen. Kuthiwa kwathi uJesu esezelwe eBhetlehema laseJudiya ensukwini zikaHerodi inkosi, khangela kwafika izazi zivela eJerusalema. Haleluya. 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 Kulento ehlala kimi ethi inkosi yakwazi ungakazalwa. Haleluya. Kulento ehlala kimi ethi inkosi yakwazi ingakazalwa yakulungiselela izinto okumele uzenze uma useyuzelwe. Haleluya. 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 UJesu uzalwa ensukwini kubusa inkosi emhlabeni, inkosi engafuni ukuthi kwaziwe enye inkosi. Haleluya, haleluya, ameni. Uzalwa nje emhlabeni kusuka kulezinto ezinye zisuka zibusa emhlabeni wena ungakazalwa. Haleluya. Uma umuntu ezalwa emhlabeni uzalwa nje efumbethe Kulento ozoyi-introduce mhlawumbe entsha engekho emhlabeni kodwa ivele ezulwini. Haleluya. Uthi ngakwazi ungakazala Jeremiya, ngakwehlukanisa, ngakwenza umprofeti. Haleluya. Amen. Angazi ukhona lapha, ningixolele bakithi. Angazi ukhona yini lapha okwezepolitiki or ofisa ukuba kwezepolitiki umuntu omutsha kule ndawo. Haleluya, amen, haleluya. Lingixolele Ndlovu, awufuni Ndlovu uba nguMP. Haleluya, lingixolele bangcwele. Ukhona yini lapho umuntu ofisa ukuba kwezepolitiki? Uma ekhona engasabi bangcwele. Maybe singaba lawo o-minister of parliament kule ndlu. Haleluya. Mhlambe yiyo into wathi wena ungakazali uNkulunkulu wakunika yona. Mhlambe uNkulunkulu ufuna uye-introduce uJesu eParliament. Haleluya. Ukhona yini bangcwele? Abazalwane beyesaba. All right, sidlule. Haleluya. Ngakwazi ungakazalwa Jeremiya, ngakwehlukanisa. Haleluya. Ngakwazi ungakazalwa wena sopolitiki ngakwehlukanisa. Haleluya. Mhlawumbe umnankakho ehleli nje lapha esihlalweni uNkulunkulu wamazi engakazalwa. Haleluya. Amen. Haleluya. Kungaba nzima sijika jike sithi hayi akaphuma akaphumi. Mhlawumbe wamazi uNkulunkulu engakazalwa. Amen. Ningixolele bangcwele. Haleluya. I feel like kumele ngidlule lapho. Kulomuntu ede kumele ngikhulume laye ofuna ukungena kwezepolitiki. Haleluya. Kodwa ngiyadlula lapho ngoba ngizenzeli lami ngiyenziswa. Haleluya. Ngakwazi ungakazalwa Jeremiya. uJesu efika emhlabeni nje uNkulunkulu wayesemazi. Haleluya. WeNkulunkulu uzalisa nje uyenza uJesu azalwe nje la emhlabeni ufuna yenzeni? Ufuna kufika ivangeli. Haleluya. uNkulunkulu uJesu ufika la emhlabeni ufuna yenzeni? Ufuna ukukhululwa abantu. Haleluya. uNkulunkulu raise usopolitiki lapha eShape ufuna kwenzeni? Ufuna uNkulunkulu abusise iShape. Haleluya. Haleluya. Awe wathi hayi imali zepolitiki zingcolile. Haleluya. Hayi Nkosi ngixolele bangcwele. Haleluya. Ngizocela limbalele uverse 2. Matthew chapter 2 verse 2. Zisithi, Ungaphi ozelwe yinkosi yakwaJuda na? Ngoba sibonile inkanyezi yakhe kwelasempumalanga, size ukumkhonza. Haleluya. Uthe zalwa nje uJesu kubonakala inkanyezi thizeni. Haleluya. Inkanyezi ngathi ngezinye indlela irepresentani ukukhanya okufikayo emhlabeni. Haleluya. Maye ezalwa nje uJesu kubonakala inkanyezi. Ziyazulazula. Haleluya. Ziyazulazula eBethlehema. Haleluya. Kuthiwa kwasekufika izazi zivela eJerusalema. Haleluya. Zathi ungaphi ozelweyo inkosi yamaJuda? Khathi ungaphi inkosi ozeleyo lapha eShape okumele ayengena eParliament? Kathi ungaphi inkosi ozelweyo lapha eShape okumele angazi hey inkosi yami. Hallelujah. Amen. Okumele be nama company thizena registered. Ama company akho makhulu. Hallelujah. Kathi ungaphi inkosi ozeleyo lapha eShape owamazi engakazali. Wamenza umprofeti. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa zathi ungaphi ozelwe inkosi yamaJuda. Haleluya. Zathi ngoba sibona inkanyezi size ukuzomkhonza. Haleluya. Size ukuzomkhonza. Haleluya. Amen. Kathi ungaphi ozelweyo naseShape. Haleluya. Amen. Kathi ungaphi ozelweyo naseShape ukuzoyenza intando kaNkuluNkulu. Haleluya. Kathi ungaphi ozelweyo naseShape ozomuza uSomandla ekhuluma. Haleluya. Kathi ungaphi ozelweyo naseShape ozochumayela ivangeli amuve iZimbabwe yonke. Haleluya. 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 Zathi size ukuzomkhonza ungaphi ozelwe inkosi. Haleluya. Amen. Ah, ngingaqhubeka lesibalela. Ngakho uHerodi inkosi esekuzwile lokhu wakhathazeka leJerusalema lonke kanye naye. Haleluya. Wakhathazeka uHerodi wathi sokuzela umuntu orongo la. Mbuso wami uyashekha la. Haleluya. Khona abantu abazazalwa la naseshape. Uma bezalwa khona imibuso ezoshekha. Khona abantwana ubaba uMasuka abazwelele lapha naseshape. Uma laba abantwana sebeqala ukusebenza khona imibuso ezoshekha laseshaka. Liyangizwa bangcwele. Haleluya. Khona abantwana abazozalwa babundlovu. Uma labo bantwana sebezelwe laseshape kwelikamoya khona imibuso ezoshekha. Haleluya babusibili. Khona abantu abazazalwa la. Khona abantu abazazalwa baba. Haleluya. Khona abantu abazazalwa. Hey. Angazi moya wami. Angazi Nkosi. Haleluya. uNkulunkulu kuthi khona abantu ozobazala la. Uma sebezela umbuso kaSathane uzokhathazeka. Uma sebezela abasebenzela uSathane bazokhathazeka. Haleluya. Kuthiwa inkosi uHerode sezile nje kuthi kuzela usana olunguJesu wakhathazeka. Haleluya. Haleluya. Ngokuzwa nje engakamboni wazihlupha wakhathazeka. Haleluya. Kuthiwa inkosi isizwile yakhathazeka le Jerusalem yonke yakhathazeka kanye layo. Haleluya. Amen. Kwasokufika uJesu. Kwasokufika indoda ekwazi ukuhamba phezu kolwandle. Kwasokufika indoda ekwazi ukulalelwa izimo zonke. Angisazi isimo sakho odlula kuso. Kodwa uma le ndoda seyithe yathi ukufinyelela esimeni sakho ayikuchiyi kufana. Haleluya. Amen. Amen. Khona ozozalwa, khona ozozalwa laseShapi. Uma esezelwe imibuso kaSathane iyokhathazeka. Haleluya. Uma esezelwe iShape yonke iyokhathazeka. Kuthiwa lakhathazeka iJerusalema lonke kunye noHerodi sekuzela uJesu. Haleluya. Amen. Awu uNkulunkulu ongcwele. Ngingasibalela khona uverse 7, verse 4. Esebuthanisile bonke abapristi abakhulu lababhali babantu, wabuza kubo ukuthi uKristu uzakuzalelwa ngaphi. Haleluya. Kuthiwa wakhathazeka uHerode wabuthanisa abantu. Wathi kambe le nkosi le engathi ifuna ukunyakazisa umbuso wami, kambe le nkosi le engathi ifuna ukungisusa nasesikhundleni, kathi madoda bathi iyazalelwa ngaphi? Ke sitshala amasotsha khonale, ke sitshala inhloli khonale. Haleluya. Bathi kathi bathi uyazalelwa ngaphi lo Jesu lo? Haleluya. Hey. Ah uNkulunkulu wami. Khona abazalwayo laseShape. Khona abasazozalwa sisazoya ku conference nje. Haleluya. Khona babuya bezele into ezimalangalisayo. Haleluya. Haleluya. Khona babuya bephethe ingane ezintsha kwelikamoya. Amen. Haleluya. Amen. Ngasifundela khona uverse 7. Wangikhona uHerodi Wangikhona uHerodi esezibizile izazi ngensitha, wabuzisisa kuzo isikhathi sokubonakala kwenkanyezi. Haleluya. UHerodi nje ubiza laba bantu ngathi lezi laba bantu lezi zazi zasempumalanga ezabona inkanyezi. Ngingathi ngabantu ababemi kuhle loNkulunkulu ngezinye indlela. Ngingathi ngabantu ababeresponda ma izulu lisenza ulutho emhlabeni. Haleluya. Manje uHerod wakhathazeka waze wacina siyakuzwa kulezi zazi. Uthi khathakeni ngitshele inkanyezi lezi sizibonakala esikhathi bani. Haleluya. Angazi mhlawumbe iBhayibhili liyatsho ukuthi kwakusemini kwakusebusuku. Alichazi ngalokho. Kodwa lithi kwabonakala inkanyezi. Khathazeka uHerod. Wathi kathi like ningitshele lezi nkanyezi lezi zibonakale nini? Haleluya. Amen. Awu uNkulunkulu wami ongcwele. Khona okuzozalwa laseShape. Kumbe ngithi khona okuzelwe laseShape. Haleluya. Amen. Singasibalela uverse 8 sesiyavala. Wazithuma eBhetlehema wathi, hambani libuzisise ngomntwana, kuzakuthi nxa limfumene libike kimi ukuba lami ngiye ngimkhonze. Haleluya. Lemenemene eliyinkosi enguHerodi liyabathuma lithi yiyani eBhetlehema lihambe libuzisise ngomntwana. Haleluya. Liphenduke kimi libuya lingibikele lami ngiyemkhonza lo ozelwe. Haleluya. Kanti uHerod nje ufuna ukwenza lokhu, ufuna ukuqeda ngoJesu. Haleluya. Haleluya. Ngingasibalela khona uvesi inkosi seyikhuluma labazala uJesu uvesi 13 ukuthi uyathini inkosi uNkulunkulu sikhuluma lo Josefa lo Maria. Verse 13. Sezisukile isithunywa senkosi sabonakala kuJosefa ephupheni sisithi, vuka uthathe umntwana lonina ubaleke eGibhithe. Ubalekele eGibhithe, uhlale khona ngize ngikutshele, ngoba uHerodi uzakumfuna umntwana ukuze ambulale. Haleluya. Kuthiwa sezisukile. Lapha kwakukhulunywa ngezazi sezisukile. Izazi zazithunywe ngubani? NguHerodi. Ngiyathemba izazi mhlambe nxa ngingathi njengalapha ngithi inkosi izalelwe eSouth Africa. Ngiyathemba izazi zalungiselwa ama-passport ngokuphangisa. Kwathiwa kule-emergency kumele zidlule ibhoda ziye-check-a ngalo ukuthi kuhamba njani. Haleluya. Kuthiwa sezisukile ingelosi yenkosi yabonakala kuJoseph ephutsheni yathi vuka uthathe usana ubalekele eGibhithe. Haleluya. iGibhithe ngibona ngathi ngezinye indlela kwakukwelinye ilizwe elingayisilo leli laseBethlehem. Haleluya. Kwathiwa vuka uthathe umntwana ubalekele eGibhithe. Haleluya. Ngoba usane lolu uyaludinga uHerod. Haleluya. Leli vangeli lelo lamukeleyo mntakababa, leli vangeli olamukeleyo mntu omusha uyaludinga uHerod. Haleluya. Leli vangeli elingaphakathi kuwe, lo mntwana okhulayo ngaphakathi kuwe uyamdinga uHerod. Uyafisa ukuthi nganga ngaliqeda. Haleluya. Uyavusa izimpi ukuthi nganga ngawuqeda ukukholwa kwakho. Haleluya. Uyabisa inhlupho ukuthi nganga ngawuqeda ukukholwa kwakho. Haleluya. Kodwa ngizothi vuka ubalekele eGibhithe. uHerod angalitholi lolu sane. uHerod angalibulali lolu sane. Kuthiwa bavuka ke bathatha usane unina.